Hei, croeso nôl, a croeso I ochr A470 o dan Merthyr Tudful. O, helo cwn. Ac dwi wedi dod I un o coedwigoedd ffefryn lleol. Dwi'n gweld sut mae'r Hydref yn symud. Dwi'n meddwl bod yna llawer o arwydd eto, ond cawn ni weld. Mae'r coed a'r creigiau yn fyma. Dwi'n mwynhau nhw yn fawr iawn, so gawn ni weld be gawn ni. A croeso nôl I camera, crwydro a mwydro. Wel, dwi allan efo'r Sony bach bore yma, sef yr RX 100, ac dwi yn gobeithio dal llun y ddau. Fydd yn dechrau ddeud stori y Hydref, ond wel, oes na'n lot o lliwiau eto yma, ond gawn ni weld. Ond yn defnyddio Sony bach yn trafeilio digon ysgafn I gallu crwydro o gwmpas yr allt yn fama a gawn ni weld pa lluniau gawn ni. Rwan, jyst gwybod am dipyn bach o gola sydd yn dechrau dod trwad o'r chwith. Dyma ni, gola yn dod trwad. Delay ar yr shutter a shot yn fana. Gola. Cysgod. Gawn ni weld. A dyma ni, jyst troi y camera rownd dipyn bach. Mae gen ni creigiau. Reit yn y ffrant yma. Bach o gola yn disgyn. Ac wedyn y coed tu ôl. Gobeithio am hwn. Dwi'n hoffi ffordd mae'r creigiau yn symud o'r chwith lawr i'r dde. Ac dyma ni coeden sydd wedi ddisgyn. A beth sydd yn dda gyda llun fel hwn ydy, os na ddim angen I chi gael o holl coedwig a'r canghena I fewn i'r ffram, mi gewch chi symud I fewn a llenwi'r ffram efo'r lens, so rhywbeth fel hynna, os da gallu weld. So hwnna di'r llun nesaf. A dwi'n gobeithio fydd na fel breichiau yn dod tuag ata ni yn y llun. Wel, mae'r meic yn ôl ymlaen oherwydd y traffig, ond olwch ar y creigiau a'r lliwiau yma. Bendigedig. Wedi bod yn gweithio ar llun yn fama tu ôl i'r creigiau. Ac be dwi'n mwynhau, mae yna defnyddio'r DJI. Mae yna cangen bach ar y graig, y craig sy'n agored, sydd yn helpu arwain ni trwad. Mae yna fi yn y creigiau, a mae'r coedwig tu ôl. Ac dwi'n sicr fod yna cyfansoedd yna ddau yn fama. So fydd y lluniau nesaf o gwmpas y patch yma o'r allt. Ac bod yna ddim llawn o gola, dyma ni fwy o creigiau a'r coedwig tu ôl. So, llun y ddau yn fama. Dwi ddim yn meddwl bod y patch yma o'r goedwig erioed wedi siomi fi. Mae'n bendigedig ac mae yna lluniau yn bob man. Os fedra I talu digon o teyrnged i'r lluniau yma, neu i'r tirwydd yma, dwi'n yn siŵr, ond da ni'n cael ymdrech ar y bora braf. Defnydd arall i'r creigiau, jyst I helpu cadw'r camera'n sych wrth i'r glaw ddisgyn. Diolch yn fawr, Craig.
Dyna fo, glaw di mynd. So, dwi'n defnyddio'r craig ar y chwith i helpu fframio'r olygfa. Bosib iawn mi ai ei fewn dipyn bach yn dynach, dwi'n meddwl. Cadw'r gola. A lawr, ie, dyna fo. Dwi'n trio rhywbeth o'r fath yna. A dyna ni. Camera, crwydro a mwydro mis Medi. Wedi ei wneud. Coedwigoedd Gethin ydy'r ardal, dwi'n meddwl. Ond jyst darn bach o'r coedwig yn fyma. Ond mae'n darn arbennig iawn. Ac dwi wedi bod yma sawl tro rwan. Ac dwi'n meddwl bod y spot bach yma erioed wedi methu o ochr cymeryd lluniau. So, gobeithio bod chi wedi mwynhau. Mae wedi troi yn dipyn bach o vlog dwyieithog hefyd, so mae'n mynd na fersiwn ar y sianel arall. Sori am hynny, ond am y tro, a tan mis nesaf, chwyl o camera, crwydro a mwydro. Ta-ra!